hai cha khro bu khro norong bagang hanyo hai koktang kwtal tang sa tagi tubi phaija phiu ka tinini a koktang ni bumung kai malaiithai do sigango khang malaiithai kwrui eba malaina kwrui no saka tabu khe malaiithai no ang seu ka malaina kwrui bahai wngkha tabu malaiithai bahai ke malai kha abono tui ang snamui taganya ka phaije khana nyai yana tinini koktang kwtal ni bumung malaiithai malaiithai hinno kok thaisa tongo kubunya akok nabo nang sogu maya babuni jorani simi malaiithai hinai khonai phaimani tabula nukha sago kelaikha malaiithai hinma tamo saimankhe kepalo sejak katui maya malaiithai hinma abo ahayek emang hamya nugu hinisi kajaya hinai kok phirok masi bobonya bobai tobo kelayo kajaga hiksai hinai malayo bonono hino bumung malaiithai abono hino bihik bai bosai malaiithai hinma kisani kokya deso suburi kharthano yogye sunyasa kaitor sui rohorkha second hand dog bai kajang matongkha rani bai phano randa bai phano mama lailanyai je sakai phano tuma baserai tuma okra ke phano yogya buri chubura bini bumung no hino malaiithai ke bono joli payan ngalai saibanta kwrui hikbanta kwrui bonokai hino malaiithai kwrui malaiithai wngkha kopalni swijak dawa somriwui somai tanglaijak malaiithai hinkai hanya malayo des bidesni se uri ma phayo des bides ni se rutung ma phayo foreng isla phaima da nukha malaiithai hinma nuda nukbaikha abono hino bumung malaiithai english kok borok matongkha salai malaiithai kwrui malaiui manya malaiithai tongkhai bokati manye tuma ba sindal tuma ba suta malaiithai hinma bonono hinta tuma to kufu tuma to kosom nojoro boni masi kahamda hamya angle silia malaiithai hinlai masi osoi sajagya hinai malaiithai magna paile brahmon mot khai malai bayise abo saimano malaya sini saimaya bono sitranono naithoknuk tongnai naithokno khaibo sitra nungnai afru mokol thapla siljak jela burini bial kalaijak saper lekha bager dekha abu janija kormo lekha hamjagle mankha naithokumari mokol si yasa phuli kubak laithai gopo goti thai abono hino bumung malaiithai bonosi hino bumung malaiithai thank you namaste khulumkha goodbye hambai tinini malaiithani koktang ro bai khata khoro bukhoro narang jatno na hambai nai tongdi narok jatno khorsa te khorsa na share khlailagi aba hakai narok jatno na sing tongdi ang narang bagai tubui phai tonga hambai